Ugama Islam nŭ kơ tơpĕ mơ̆ng ugama Islam. Jơ̆ng mlam bloh nŭn tơl hơi păng thâo apa pun hŏ măt bloh mơ̆ng pơka pơka kŏng ngă ƀe găm kŏng păn ugama Islam nŭ kơ tơpĕ mơ̆ng ugama Islam. Ti sa ñu kơ lăn hôm jai bloh ti mlam nŭ kơ găm kŏng syirik hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan tiŏ thâo blơi iâu kơ kŏng iâu lĕ syirik nŭn. Inŭn syirik nŭn mơnă lĕ tơl hơbĭn lĕ tơl i'tiqad jưa kơ mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataupun tơl ngă ibadat nao pă kơ mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kơ iâu lĕ syirik. Dan syirik nŭ kơ ñu pha nŭ jơ̆ng dua, syirik sĭt dan syirik prŏng. Syirik sĭt dan syirik prŏng, asy-syirkul akbar wa syirkul asghar. Jơ̆ng syirik kŏng prŏng nŭ kơ ngă ƀe tơl tơpĕ mơ̆ng ugama Islam, găm kŏng păn ugama Islam, hơbĭn lĕ hŏ syirik prŏng nŭ tơl lăm gŭp kơ, găm nŭn kơ tơpĕ mơ̆ng ugama Islam. Dan syirik ti dua nŭ kơ iâu lĕ syirik sĭt, syirik sĭt nŭ kơ yua kơ tơngia tơngia kơ esa esa, yua iâu lĕ riya nŭn, tơngia kơ esa esa khăn brơi hŏ ikhlas pă Allah Subhanahu wa Ta'ala ôh, tơngia hŏng tơl khăn brơi, tơngia kơ amal kơ esa esa hŏng tơl khăn brơi mơnuih se nŭ mơyŏm pă tơl, khăn brơi mơnuih se nŭ ih ƀuh pă tơl, lĕ tơl nŭ găm kŏng tơkiêng, găm kŏng či yêm, găm kŏng usaha ngă amal sem. Yua lĕ bel kŏng smiăng wơ̆, yua lĕ tơl smiăng hơtơeng, tơl smiăng hŏ kơsô ôh. Yua lĕ tơl smiăng mă kâo wơh, kâo wơh mă gô gô. Hŏ tơ̆n tuma'ninah ôh, hŏ tơ̆n i'tidal ôh. Pơtah hơbĭn lĕ tơl smiăng mơnă mơnuih lô, tơl smiăng kơsô, tơl tŏ tơ̆ng hŏng tuma'ninah, tơl ngă pơ tơ̆ng pă sem, tơpai ƀe kơ ih mă lĕ tơl nŭ găm kŏng smiăng kơsô, smiăng huĭ nŭ pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bơnai iâu lĕ găm kŏng riya. Ataupun tơl ngă amal kơ nŭ kơ. Pơntai tơl ngă hŏ ikhlas pă Allah Subhanahu wa Ta'ala ôh. Jơ̆ng tơbih nŭn gơ̆ gơ̆ amal kŏng tơl ngă, pơntai hŏ ikhlas pă Allah Subhanahu wa Ta'ala ôh. Ngă ƀe găm kŏng păn ugama Islam kơ tơpĕ mơ̆ng ugama Islam. Nŭn pơka pơka ti sa kŏng ngă ƀe tơl tơpĕ mơ̆ng ugama Islam. Dan mlam nŭ kơ, ka ti dua. Ka ti dua, kŏng ngă ƀe tơl, găm kŏng păn ugama Islam nŭn kơ tơpĕ mơ̆ng ugama Islam kơ tơl, hơbĭn lĕ tơl dua nŭ pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, tơl mư̆ kơ esa esa ngă či tŏ čăm kơh tơl. Mơnă ñu lĕ hơbĭn lĕ, tơl dua nŭ pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, pơntai tơl nŭ nao kâo ti ahli kubur, mă lĕ, misalnya kơ tơl nŭ hŏ pŭt jeh ataupun găm kŏng tơl kơ nŭ mơnuih kŏng soleh, găm kŏng ulama, găm kŏng hŏ ilmu lô, găm kŏng wara, găm kŏng akhlak sem, pơkĕt hŏ bih mô nŭ yơh, đơi sa tơl nŭ lĕ năm kĕt. Ñu lĕ găm kŏng akhlak sem nŭn, pơ tơl nŭ nao kâo brơi kĕt nŭ tŏng dua Allah Subhanahu wa Ta'ala, misalnya kơ tơl nŭ lĕ, wơ̆ hơi ong nŭ, ong nŭ kŏng kĕt hŏ bih mô nŭ blŏ nŭn, pơ hơi tŏng kâo ta ƀe kâo wơ̆ hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ƀe kâo nŭ sehat jăp kơ, nŭ ƀe hŏ pơ nŭ wơ̆ mă ngă amal nŭ pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataupun tơl kâo dua, kơ nŭ kơ, kŏng tơl kâo pơntai, tơl nŭ pơ̆ng găng tŏ čăm kơh tơl nŭn, rơwiêng tơl hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala nŭn, găng tŏ čăm kơh nŭ kơ ahli kŏng tai nŭ blŏ, kŏng bih mô nŭ blŏ, pơ tơl nŭ kâo lĕ wơ̆ hơi găng nŭ, găng nŭ, ataupun ong nŭ, ong nŭ, pơ hơi kâo wơ̆ hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala, pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơthem rizki mă pă kâo, dan pơthem iman mă pă kâo, gơ̆ gơ̆ kơ blŏ kơ bơ̆n, hơbĭn kơ kŏng tơl dua, pơ tơl pơ̆ng ahli mayat găm kŏng bih mô nŭ blŏ nŭn, ataupun kơ mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tơl pơ̆ng đơƀai tawassul nŭ mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, đơƀai ƀe Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtŭ mơ̆ dua tơl, đa sa tơl nŭ pơ̆ng ahli mayat nŭn, ataupun găng lĕ kŏng hŏ bih mô nŭ blŏ, đơƀai tŏng kâo ta ƀe tơl nŭn. Walaupun tơl kâo pơ̆ng nŭ pă găm kŏng soleh, nŭ pă găm kŏng hŏ akhlak sem, kơ hŏ gai. Tuh lĕ nŭ, kơ yua kâo gai, hơbĭn lĕ, sơmai tơl nŭ pơ̆ng hŏng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lĕ, wơ̆ hơi Rasulullah. Hơi kâo dua hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ƀe kâo hŏ wơ̆, ƀe kâo nŭ hŏ iman, ataupun ƀe Allah Subhanahu wa Ta'ala pơthem rizki mă pă kâo, kơ hŏ gai. Walaupun jĕ kơ tơl lĕ, găm kŏng awam, găm kŏng thâm đa, yua kơ mơnuih se yua tơl, sơmai tơl nŭ pơ̆ng hŏng nŭ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kơ hŏ gai, kơ syirik nŭ pă Allah Subhanahu wa Ta'ala gai. Yua lĕ Rasulullah nŭ kĕt kơ či mơnuih thâm đa yua tơl nŭ yơh. Krăn Allah Subhanahu wa Ta'ala guah kĕt, pilih kĕt, găm kŏng pĕ tơtul wahi mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala mă, găm kŏng iâu lĕ, găm kŏng tơtul risalah, tơtul wahi mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala mă. Čŏng ka tơdŭn anŭn yơh. Yua lĕ Allah Subhanahu wa Taala kơru firman di dalam Quran laĭ, "Qul innama ana basyarum mitslukum." Jing Allah Subhanahu wa Taala hŏm djai, ayat anai kơ Allah Subhanahu wa Taala hŏm djai khitap nao pă Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qul. Abih laĭ qul dalam Quran kơ Allah Subhanahu wa Taala hŏm djai khitap nao pă Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laĭ, wahai Muhammad. Qul. Wai laĭ wahai Muhammad, innama ana basyarum mitslukum. Sebab kâo anai, Allah Subhanahu wa Taala hŏm djai nao pă Rasulullah laĭ, sebab kâo anai nah, innama ana basyarum mitslukum. Sebab kâo anai kơ mơnuih sa thŏm đa yâo, phŏng hơ̆ tơ̆ng abih kâo anai yơh. Yua anŭn, samơ̆ tơkai nao kâo pơ̆ng bĕ hăng Nabi Rasulullah, Nabi ataupun Rasul sor kai gai. Đăm ai bai, tơ̆ng dua, kâo dua mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, kâo hŏ gai. Allah Subhanahu wa Taala firman di dalam Quran laĭ, "Wa la tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruk. Fa in fa'alta fa innaka idzam minadh dhalimin." Maknanya laĭ, ayat anai kơ Allah Subhanahu wa Taala kơ hŏm djai khitap nao pă Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ai, Rasul-Rasul mơtơlam ai, "Wa la tad'u min dunillah." Ču yơh bĕ hơ̆, kâo dua, kai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, ma la yanfa'uka, kơ laĭ kơ kông tơkai, kâo dua kai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala kơ tim dao manfaat kơ mơta tơkai ôh. Abih laĭ tơkai kâo dua kai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, tơkai kâo pơ̆ng kơ asa asa, kâo kơ asa asa mơ̆ng Allah Subhanahu, kai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala kơ manfaat kơ mơ̆ pă hơ̆ ôh. Wa la yadurruka. Tơdah anai kơ kai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala anŭn, kơ ñu ai ngă mudarat nao pă hơ̆ tơ̆ng abih yơh gai. Fa in fa'alta, abih laĭ hơ̆ ngă anŭn, abih laĭ hơ̆ nao kâo kai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, hơ̆ nao kâo dŏ kơ kai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala anŭn, fa in fa'alta, fa innaka idzam minadh dhalimin. Sebab hơ̆ akan anai, jing găng kông musyrikin. Minadh dhalimin ƀơi anai, maksudnya laĭ, gah tafsir laĭ, al-musyrikin. Kơ abih laĭ tơkai nao kâo dua kai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala anŭn kơ, tơkai anai kơ, klai jing găng kông syirik mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala. Yua anŭn, pơkă ti dua kông ngă ƀơi tơkai, jing găng kông păn agama Islam anai, tơbiă mơ̆ng agama Islam kơ, tơkai nao pơ̆ng bĕ kơ asa asa, găng kông jing mơyăt anai yơh, ataupun abih mơ̆ng anai yơh, nao kâo ƀơi ñu tơ̆ng kâo dua ƀơi tơkai, kơ hŏ ôh. Yua abih laĭ tơkai khăn kâo dua Allah, ƀơi tơkai khăn kâo dua kơ asa asa kơ, tơkai djă tơkai kâo dua hăng Allah Subhanahu wa Taala, mubasyarah, tơkai hăng Allah Subhanahu wa Taala, hŏ ai ƀu hai mă čĕ čăm kơh đăm bai bĕ dua ataupun mơ̆ dua tơkai nao măt nao tơ Allah Subhanahu wa Taala hŏ kơ anai anŭn ôh. Walaupun tơkai nao pơ̆ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ hŏ gai. Kơ tơkai tơbiă mơ̆ng agama Islam. Samơ̆ găng kông păn agama Islam anŭn. Anŭn pơkă ti dua. Tơdah pơkă ti klâo ñu kơ, kông ngă ƀơi tơkai, jing găng kông păn agama Islam anŭn kơ, tơbiă mơ̆ng agama Islam anŭn kơ, tơkai anai, adamu takfiril musyrikin. Tơkai anai hŏ sơnăng laĭ găng kông syirik anŭn, hŏ kăn găng kông kafir ôh. Tơkai thâo čơƀai laĭ găng anŭn ataupun sŏ găng anŭn, ñu ngă ibadat nao kai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, pơntai tơkai anai laĭ ñu anai hŏ kăn kafir ôh mơ̆n. Ataupun tơkai tŏ song sai, ñu anai kafir, rơ̆ kơ kăn kafir ôh. Abih laĭ tơkai song sai, ataupun tơkai thâo čơƀai yơh laĭ ñu anai găng kông ngă ibadat kai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, pơ tơkai anai laĭ ñu anai hŏ kăn kafir ôh, kăn găng kông syirik ôh mơ̆n. Tơkai tŏ laĭ ñu anai kăn găng syirik ôh, pơ tơkai thâo čơƀai laĭ ñu anai kơ ngă ibadat kai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, pơntai tơkai anai laĭ ñu anai kơ hŏ syirik ôh. Anai ngă ƀơi tơkai tơbiă mơ̆ng agama Islam gai. Pơkă ti klâo anai. Abih laĭ tơkai ƀuh ataupun thâo čơƀai laĭ găng anai kơ găng kông ngă ibadat nao kai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, pơ tơkai laĭ ñu anai kơ hŏ syirik ôh. Hŏ kăn syirik ôh mơ̆n ñu anai lah. Walaupun ñu ngă ibadat nao kai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, pơntai ñu anai hŏ syirik ôh. Yua anŭn abih laĭ tơkai mơdai tai yua anŭn, kơ tơkai anai kơ tơbiă mơ̆ng agama Islam. Tơdah ti klâo ñu kơ, pơkă ti pă ñu kơ, pơkă kông ngă ƀơi tơkai tơbiă mơ̆ng agama Islam anŭn kơ, tơkai i'tiqad laĭ, anna ghaira hajjin Nabi sallallahu alaihi wasallam akmalu min hajjihi. Maknanya laĭ, tơkai anai i'tiqad laĭ, kơ kông găng čai pơtô mai, kơ kông găng bĕ mai kai mơ̆ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anŭn kơ, ñu sem jing kơ kông Nabi tơkai bĕ mai. Maknanya laĭ, tơkai čưa syariat kai, rơ̆ kơ hukum kai. Wahi, wahi kngai mai lĕ, sem jeng hakiki kŏng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pe mai kĕ. Tê yơh lĕ, hukum ni ataupun čbap ni, sem jeng hakiki kŏng Nabi, tơtul wahi mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala mơ̆n, tê lĕ sem jeng Nabi tê, sem jeng ba hakiki kŏng Nabi tê pe mai. Nah, bi lai, tê hô lăm tai tê i'tiqad lĕ, hakiki kŏng syariat, syariat kngai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala pơjun pơyua bơrai Nabi tê Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ tê hô, yơh lĕ hukum, hukum tê hô sem jeng ba Nabi Muhammad pe năn, pe năn kơ tê pe mơ̆ng agama Islam gai. Kyua kơ, kyua lĕ tê či găng kơ kuan agama Islam tê sat tat kơ sa sai lĕ, Asyhadu an la ilaha illallah. Kâo tơgŭ sa sai lĕ, Asyhadu an la ilaha, tim dơ ôh hô pô melainkan dơ Allah. Makna lĕ tim dơ ôh hô pô kngai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala. Wa anna Muhammadan Rasulullah. Tăn tê lăm pêl kŏng tê tơgŭ sa sai năn kĕ, tê lĕ, wa anna Muhammadan Rasulullah. Tăn sebab pe Muhammad năn či găng, či Rasulullah, či găng kŏng tơtul wahi mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala mai, či găng kŏng pe risalah mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala mai. Tah bi lai tê i'tiqad lĕ, tê hô čbap ataupun hakiki kŏng kngai mơ̆ng Rasulullah pe mai, pơsem jeng ba Nabi Muhammad pe mai kĕ năn kơ, jing tê ni, tê kƀăt hŏng amanah tê, tê kƀăt bi lĕ tê, tê kơ tơgŭ sa sai lĕ, wa anna Muhammadan Rasulullah, tê lĕ sebab pe Muhammad či Rasulullah, či găng kŏng pe wahi mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala mai, lăm kalimah tê năn, pơntai tê hô tui kăn ôh. Tê lĕ hakiki kŏng găng kngai pe mai kơ sem jeng ba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hô pe mai. Yua năn bi lai tê hô tê, tai tê i'tiqad lĕ hakiki kŏng găng kngai pe mai, pơsem jeng hakiki kŏng Rasulullah tơtul wahi mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala sem jeng năn kơ tê pe mơ̆ng agama Islam gai. Kơ yua kâo gai bi lai tê kơ hukum kơ sa sa, čĕ čbap kơ sa sa, čŏng mơ̆ng lăm Quran kơ tê ni khlai či găng kŏng kafir, găng kŏng pe mơ̆ng agama Islam. Yua kơ Allah Subhanahu wa Taala kơnŭ firman ti dalam Quran lĕ, "Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun." Makna ñu lĕ hai hai kŏng ñu čĕ hukum kơ sa sa, ataupun ñu kơ hukum kơ bơgang sa sa, bima anzalallah, wa man lam yahkum bima anzalallah, hai kŏng ñu kơ hukum kơ sa hŏng ti kngai mơ̆ng hakiki kŏng Allah pơkŏn mai dalam Quran năn, fa ulaika humul kafirun. Tăn găng năn kơ găng kŏng khlai či găng kŏng pơčăng hŏng agama Islam, jing găng kŏng kafir. Fa ulaika humul kafirun. Dalam ayat tŏp năn mai kĕ, Allah Subhanahu wa Taala kơnŭ firman lĕ, "Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humuz zalimun." Tăn hai kŏng ñu kơ hukum, čĕ hukum kơ sa sa, kngai mơ̆ng Quran, kngai mơ̆ng sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam năn, fa ulaika humuz zalimun. Ñu năn kơ găng kŏng zalim gŭm ñu eng. Găng kŏng tơ lăm jơnam găng kŏng zalim. Tăn ayat tŏp mai kĕ, Allah Subhanahu wa Taala firman tơ lăm surah ni yua kâo, "Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul fasiqun." Hai hai kŏng ñu kơ hukum, čĕ hukum kơ sa sa, kngai mơ̆ng Quran kŏng Allah Subhanahu wa Taala pơkŏn mai năn, fa ulaika humul fasiqun. Ñu năn kơ găng kŏng fasik, găng kŏng ngă pơmpien mơ̆ng hakiki kŏng Allah Subhanahu wa Taala čĕ mai. Nah, bi lai tê čua lĕ hakiki kŏng găng kngai pe mai kngai mơ̆ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam năn sem jeng, ataupun afdal jeng hakiki kŏng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hô tơtul mơ̆ng wahi mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala mai năn, bi lai tê yua lĕ pe năn sem jeng ba Rasulullah pe mai năn kơ tê akan ni pe mơ̆ng agama Islam gai. Yua năn yua kơ tê kơ hukum eng tê lĕ, ataupun tê năn kơ hukum khan găng lĕ. Mini misal, tê lĕ thâm đa, lăng ni tê tha tŏng pih kâo lĕ haram. Pơntai tê năn lĕ, ha bi lai hơm ñu ma săt năn pơhŭm pô năn. Hô haram ôh mơ̆n, hô gĕ ôh, hô dosa ôh. Haram ni tơ lĕ tê mơñum lô, mơñum pô păn dosa. Pơntai năn lĕ hơ kơ năn ha ŏk, ataupun tơ ŏk, ataupun tơ keo mơñum năn gĕ ôh, halal mơ̆n. Kơ lăm mơñum hŭm pô ôh. Yua năn bi lai tê năn kơ hukum bơgai năn kơ, tê ni kơ găng kŏng zalim gŭm eng, găng kŏng fasik, tê găng kŏng kafirun. Kyua lĕ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ rô băt sabda lĕ, Hadis mơ̆ng Jabir bin Abdullah, qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma askara kathiruhu fa qaliluhu haram. Makna ñu laĭ, hadis mơ̆ng Jabir bin Abdullah, kơt hŏ mjai laĭ, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda laĭ, ma askara kathiruhu, hơgei kơ kŏng ngă ƀe tơm lô, ngă ƀe tơm ƀŭ, samơ̆ tơm ƀơ̆ng ataupun tơm mơñum ataupun makanan ƀơ̆ng tui čơƀui ataupun hơgei kŏng tơm ƀơ̆ng nao tui ataupun tơm pơđai ñu tui tơm hưt ñu, samơ̆ tơm hơgei bloh, kŏng tơm pơđai nao, ƀiă lĕ tơm pơđai kĭ anŭn, ñu hŏ ƀŭ ôh. Ƀiă lĕ pơđai lô ñu ƀŭ kơ fa qaliluhu haram. Kĭ ñu anŭn kơ haram gai. Jing hadis anai pơjĕ lĕ, hơgei kơ kŏng tơm ƀơ̆ng ataupun tơm mơñum ataupun tơm djŭ tui tung tơm kơ anŭn, apabila tơm pơđai ñu lô ƀŭ kơ haram, hadis anai. Rasulullah hadis anai pơnă pơntai, makna ñu kơ tulum tuli. Makna ñu kơ prŏng lô. Ma askara kathiruhu fa qaliluhu haram. Hơgei kơ kŏng lô, kơ tơm pơđai ñu, tơm mơñum ñu, tơm ƀơ̆ng ñu, pơñum ƀŭ, fa qaliluhu haram. Jing hơgei ñu kơđeh. Walaupun kĭ pơ bloh kơ haram tơ̆ng abih. Hơgei kơ kŏng tơm ngă ƀe tơm ƀŭ, ƀơ̆ng nao jing ôh ngă mơtoran pă gŭp tơm, pơtơm kơ nơ̆k khăn ƀơ̆ng bah ataupun ñu lĕ tơm ia kŏng haram pơtơm khăn mơñum kơ anŭn hă, ŏng kơ anŭn kơ haram gai, fa qaliluhu haram, hasăt ñu anŭn kơ haram gai. Yua anŭn, kăp ka dĭl mơ̆, kŏng ngă ƀe tơm pĕ mơ̆ng agama Islam anŭn kơ tơm hŏ tơkơ ôh ataupun tơm pơmoh mơ̆ng hơgei kơ kŏng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hŏ ƀe mơ̆ pă tơm. Tơm hŏ tơkơ ôh. Misalnya kơ Allah Subhanahu wa Taala čĕ mơ̆ lĕ ƀe tơm anai, dalam thŭn anai tơm ơ ha blan, dalam blan Ramadan. Dalam thŭn anai tơm ơ ha blan, dalam blan Ramadan, pơtơm tơm kơ păn agama Islam anai, tơm thâo lĕ Allah Subhanahu wa Taala anai čĕ pơjăp mơ̆ pă tơm anai, yua dalam thŭn anai tơm ơ ha blan, dalam Ramadan anai, pơtơm tơm anai, tơkơ ôh. Yua kơ mơ̆ ƀe kơ ơ ha blan tơ anai. Hŏ lĕ tơm tơkơ ôh, hơgei kơ kŏng Allah Subhanahu wa Taala čĕ fardu pă tơm anŭn. Rơ̆k kơ tơm dŏ snăng lĕ. Yua kơ jing Allah Subhanahu wa Taala dŏ brơi kơ smia gai mơ̆ waktu anai. Kơ tŏh pĕ ngă kơ hŏ ôh. Hŏ lĕ tơm tơkơ ôh, hơgei kơ Allah Subhanahu wa Taala čĕ fardu pă tơm anŭn. Apabila tơm hŏ tơm tai anŭn kơ, tơm anai kơ akan tơbiă mơ̆ng agama Islam yơh. Allah Subhanahu wa Taala hŏ firman di dalam Quran laĭ, "Dzalika bi annahum karihu ma anzalallah fa ahbata a'malahum." Makna ñu laĭ, "Dzalika bi annahum," sebab phung ñu anŭn kơ karihu, ñu tơkơ ôh, ñu pơmoh, ma anzalallah, hơgei kơ Allah Subhanahu wa Taala pơ̆n pă, mơ̆ pă ñu, hơgei kơ Allah Subhanahu wa Taala brơi wahi mă tui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anŭn kơ karihu ma anzalallah, ñu tơkơ ôh, ñu pơmoh, ñu tơkơ ôh, hơgei kơ kŏng Allah Subhanahu wa Taala pơtrŭn mơ̆, ataupun brơi wahi tui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anŭn. Apabila phung anŭn anŭn kơ fa ahbata a'malahum. Fa ahbata makna ñu laĭ kơ amal kŏng tơm hŏ ngă tơm bloh kơ rơlê abih. Hŏ anai lĕ Allah Subhanahu wa Taala hơpŭ abih amal kŏng tơm hŏ ngă tơm bloh anŭn. Apabila tơm hŏ tơkơ ôh, hŏ tơm pơmoh, hơgei kơ kŏng Allah Subhanahu wa Taala hŏ čĕ mă fardu mă pă tơm tơ̆ng abih kâo anŭn. Yua anŭn khăn yơh ƀe tơm tơ̆ng abih kâo. Pă ataih mơ̆ng pơka pơka kŏng lŏn hŏm ñem pơngŏ mơ̆n anai. Kơ lĕ pơka tơ̆ng abih anai kơ ngă ƀe kơ păn agama Islam kơ tơbiă mơ̆ng agama Islam. Ti sa ñu kơ tơm syirik nao pơ Allah Subhanahu wa Taala. Tơ̆ng ti dua ñu kơ tơm lơkâo tơai kơ sa sa. Pơ̆ng nao pă ahli mayit anŭn, kŏng gang kŏng abih mơ̆ nao bloh anŭn, nao ƀai tŏng dua tơm anŭn. Tơ̆ng ti klâo ñu kơ tơm hŏ tơkơ ôh. Ti klâo kơ tơm hŏ tơkơ ôh mơ̆ng hơgei kơ kŏng Allah Subhanahu wa Taala čĕ fardu pă tơm anŭn. Tơ̆ng ti pă ñu kơ tơm thâo čơƀai lĕ sŏ găn anŭn gang kŏng ngă ibadat, čư̆ kơ mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, pơntai tơm lĕ ñu anai hŏ kăn gang kŏng tơbiă mơ̆ng Islam ôh. Tơ̆ng ti rơmơ̆ ñu kơ gang kŏng ñu i'tiqad lĕ. Ñu i'tiqad lĕ pơ, ñu i'tiqad lĕ, hơgei kơ kŏng gang kơ pĕ mơ̆ kơ ñu sem jang. Ñu sem jang, hơgei kơ kŏng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hŏ pĕ mơ̆. Yua anŭn tŏng rơmơ̆ kơ anai kŏng ngă ƀe tơm či gang kơ păn agama Islam kơ tơbiă mơ̆ng agama Islam. Tơ̆ng ñu mơta nao kơ, mơta rơmơ̆ kơ jing tơ̆ng abih. 10 pơka kŏng ngă ƀe tơm tơbiă mơ̆ng agama Islam anŭn, pơntai mlam anai tơm Bĕ tê lơmưp pka ka, insya Allah tê akan hĭ mơntao nao gơ̆, 4 mlam tê gơ̆, tê lơmưp jenis gơ̆, ataupun lơmưp pka gơ̆, kŏng ngă bĕ gơ̆, kŏng păn agama Islam anŭn, bĕ mơ̆ng agama Islam. Anŭn lŏn kâo dua Allah Subhanahu wa Taala brơi tê tŭng pih kâo. Ŏng ŏng mai mai tê ngă kŏng tŏ păng ti ƀơi anai Facebook anŭn, brơi Allah Subhanahu wa Taala pơatah păng tê tŭng pih kâo. Mơ̆ng 10 pka anai, mơ̆ng 10 pka anai kŏng ngă bĕ tê jing kŏng păn agama Islam anai, bĕ mơ̆ng agama Islam. Anŭn lŏn kâo pơčah păng tŭm anai hŏng wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.